Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh pour communiquer en français de la cinquième année d'enseignement primaire, l'unité didactique numéro 3. Donc aujourd'hui nous avons une leçon de grammaire intitulée le complément d'objet direct COD et le complément d'objet indirect COI dans les pages 94 et la page 95. Donc le complément d'objet direct. Le complément فهو المتمم ديال le verbe. Donc chaque phrase كما شفنا عندها un groupe nominal et un groupe verbal. Le groupe verbal كيتكون من le verbe et le complément. هاد le complément كيمكن يكون complément d'objet direct كما كيمكن يكون complément d'objet indirect. هادشي في نهاية هاد la séance خصنا نفرقوا بين le complément d'objet indirect في une phrase et le complément d'objet direct في une phrase. Donc on va commencer par j'observe et je découvre. Sami pense à ses grands-parents. يعني سامي كيفكر في جدته وجدو. Il se sert de son téléphone portable. يعني غادي يستعمل le téléphone portable. Il appelle sa grand-mère كيعيط للجدة ديالو. Ensuite il parle à son grand-père. ومن بعد كيتكلم مع الجد ديالو. Donc la première question, à qui pense Sami? À qui? إذن فاش كيفكر سامي؟ Donc Sami pense à ses grands-parents. Donc الجواب على هذا السؤال ديال à qui? À ses grands-parents. Donc Sami pense à ses grands-parents. La deuxième question, de quoi se sert-il? شنو استعمل؟ شنو استخدم؟ Donc il se sert de son téléphone portable. Donc هاد الجملة هذه اللي مكتوبة مسطرين عليها هي الجواب. Donc ما غاديش نكتبوا الجملة كلها غنقولوا de son téléphone portable. دونك دابا حنايا كنجاوبوا على هاد لا كيسيون لان كنبنيو الدرس. دابا هاد الشيء هاد لا كيسيون بوغ يعني غادي باش نفهموا في لافان ديال هاد لا ديكوفيرت ولا مانيبيلاسيون لا ريفليكسيون غنفهموا الدرس. ا كي بارل-تيل دابور؟ مع من تكلم في البدايه؟ il parle à sa grand-mère. À sa grand-mère. À qui parle-t-il ensuite? مع من تكلم من بعد؟ à son grand-père. À son grand-père. Donc غادي نمشيو je manipule et je réfléchis. À quoi servent les groupes de mots soulignés dans le texte? Donc هاد les groupes de mots soulignés في le texte اللي بهم جاوبنا إلا لاحظتوا بهم جاوبنا على لي كيستيون. دونك هما اللي كانوا جواب على لي كيستيون بربعه. دونك هما اللي مسطرين عليهم. دونك شنو الدور ديال هاد لي جروب دو مو؟ دونك il complète donc ces groupes de mots. Donc ces groupes de mots complètent le verbe. شنو المعنى ديال complète le verbe؟ لو انه نحيدوه غادي تكون ما يكونش عندنا لو سونس في لا فراز كومبليت لو فيرب. غادي نجرب. غادي ناخذ مثلا سامي بونس وغادي نحبسو. دونك هنايا غادي تبان لنا بان كاين شي حاجه. لو فيرب اي ترانزيتيف. لو فيرب ترانزيتيف. ماذا يعني فيرب ترانزيتيف؟ ستادير لو فيرب محتاج للمفعول به. ملي كنسميوه في اللغه العربيه الفعل المتعدي ماشي لازم. الافعال المتعديه كتبغي المفعول به الى مفعولين. كذلك هنايا لو فيرب بونس
il se sert خصنا le verbe خصنا le complément il se sert شنو هي il se sert ça sert à rien ما عندها حتى معنى il appelle هكا كاين شي حاجه ناقصه il parle خص شي حاجه نكملوا بها لا فراز دونك هاد لي غروب دو مو اللي مسطرين عليهم ce sont des compléments ce sont des compléments donc complément j'ai me compléter dans la première phrase par quoi est relié le groupe nominal souligné au verbe donc la première phrase le groupe nominal دونك هنايا خصنا نفرقوا ما خصناش نخلطوا بين لو جروب نومينال سوجي هذا جروب نومينال يعني فيه دي نو علاش كنسميه جروب نومينال لان لو كومبليمون هو سي ان جروب نومينال فيه دي مو دي نو هنا هذا لو جروب نومينال سوجي فلا كيسيون كيقولوا لنا هنا ها لو فيرب هذا هو لو فيرب في لا بروميير فراز وهذا لو جروب نومينال اللي مسطرين عليه لو جروب نومينال إذن هاد le groupe nominal il est relié par quoi un verbe il est relié par A accent هاد A accent كنسميوها une préposition إذن par غادي نقولوا par A accent dans la deuxième phrase par quoi est relié le groupe nominal souligné au verbe donc نشوفوا la deuxième phrase ها لو جروب نومينال سوليني حتى هذه خصهم يسولينيوها نورمال دونك سون تيليفون بورطابل هذا سي ان جروب نومينال فينا هو لو فيرب هو سير ولا سو سير سي ان فيرب برونومينال اذا هذا لو فيرب وهذا لو جروب نومينال il est relié par deux donc par deux وهادو ce sont des prépositions ce sont des prépositions يعني هنا شنو بغاو يقولوا لنا préposition دونك بغاو يقولوا لنا بان فاش كيكون عندنا une préposition entre le verbe et le groupe de nom اللي كيجي من بعد le groupe nominal اذا هنا كيكون عندنا un complément d'objet indirect. Quelle est la fonction grammaticale des deux groupes de mots soulignés dans la première et la deuxième phrase? Donc la fonction, donc ils ont, ou là, ils ont, ce sont des compléments d'objets indirects. Ce sont, la fonction d'yelhom, ce sont des compléments. علاش complément لأنهم كي compléter le verbe complément d'objet indirect وكنرمزوا ليه COI إذن هنايا ما تكلموش على لو complément d'objet direct نهائيا علاش لأن لي فراز تقريبا كلهم ce sont des phrases فقط كاينة وحدة donc il appelle كذلك حتى هي donc كلهم ce sont des compléments d'objets indirects donc غادي نمشيو je retiens le complément d'objet direct est le mot ou le groupe de mots qui se joint au verbe sans préposition إذا هنايا بالنسبة le complément d'objet direct ما كتكونش عندنا la préposition كيكون مباشرة من بعد le verbe pour en compléter le sens إذا الهدف من le complément d'objet direct هو كيكمل المعنى il conduit sa voiture هنا ما كاين والو كاينه sa voiture مباشرة جاية من بعد le verbe إذا هنا كنتكلموا على COD pour reconnaître le COD إذا باش نعرفوا le COD في la phrase on pose la question qui إلا كان للعاقل وكوا إلا كان لغير العاقل مثلا هنا هذه لغير العاقل il conduit quoi il conduit sa voiture ولكن مثلا إلا قلنا شي حاجة اللي كتهضر على العاقل الإنسان أو كذا الغير العاقل كنهضروا على لي زوبجي الأشياء ولا كذلك الحيوانات هادو كيتسموا لي غير العاقل دونك هنا كنستعملوا كوا فاش كتكون عندنا كي
مثلا هنا exemple il appelle qui il appelle sa maman il achète quoi il achète un ordinateur هنا يا ordinateur c'est un objet الغير العاقل اذا طرحنا لا كيسيون كوا هنا لا مامون عاقل اذا طرحنا لا كيسيون كي هذا بالنسبه لو كومبليمون دوبجي ديريكت اللي ما تحدثوش عليه كاع تقريبا واخا كاينه اون فراز في النص دونك لا دوزيام دي شوز لو كومبليمون دوبجي انديريكت اي لو مو ولا لو جروب دو مو كيمكن يكون كلمه كيمكن يكون مجموعه من الكلمات كي سو جوين او فيرب ا لاد دون بريبوزيسيون اذا هنا كتكون عندنا بريبوزيسيون exemple Samia parle à qui il parle à son frère Samir a peur de l'orage إذن هنايا pour reconnaître le COI كنطرحو à qui à quoi de qui de quoi à qui de qui العاقل à quoi de quoi الغير العاقل exemple à qui parle Samia il parle à son frère de quoi Samir a-t-il peur de l'orage donc غادي نمشيو نكملو في la deuxième page je m'entraîne j'entoure le complément d'objet direct et je souligne le complément d'objet indirect dans les phrases suivantes إذا شنو علاش غنقلبو le verbe فينا هو le verbe في la première phrase a acheté est-ce qu'il y a une préposition entre le verbe et le complément d'objet le groupe de mots ما كاينش هاد لو جروب دو مو كيمثل لينا ان كومبليمون دوبجي ديريكت باش نزيدو نتاكدوا اكثر نطرحوا لا كيسيون تيتريت ا اشتي كوا ما قلناش تيتريت ا كوا ا اشتي دونك قلنا ا اشتي كوا وبالتالي هذا سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت دونك غادي نديرو اون تور جروب دو مو حتى جولي داخله تما حيت هي غير ادجيكتيف دابا لادجيكتيف كتعطي واحد لا بريسيزيون للكارطابل وصافي دونك حتى هي دخلناها تما لبنى سو سوفيان فينا هو لو فيرب سو سوفيان من بعد لو فيرب اسكيل يا اون بريبوزيسيون وي كاينه لا بريبوزيسيون هي دو نزيدو نبوزيو لا كيسيون باش نزيدو نتاكدو لبنى سو سوفيان دو كوا il se souvient de son enfance. Donc, son enfance, هذا غادي نديرو souligner حيت c'est un complément d'objet indirect. Troisièmement, l'informaticien répare les ordinateurs. Où est le verbe? ها le verbe. لأن حنا كنتكلمو اليوم على le complément ديال le verbe. Est-ce qu'il y a une séparation par une préposition? لا ما كايناش séparation. كاين عندنا مباشرة les ordinateurs. Donc هذا يقدر يكون complément d'objet indirect. نطرحوا la question. L'informaticien répare quoi? Donc il répare les ordinateurs. Ce sont des ordinateurs. وبالتالي c'est un complément d'objet direct. La question 2. Je souligne le complément du verbe et j'indique s'il est COD ou COI. إذن دابا غادي نسطروا على le complément d'objet direct et indirect. دونك غادي نمشيو نقلبو على لو فيرب لي نوفيل تكنولوجي هذا كله سي ان جروب نومينال سوجي اون فاسيليت ها لو فيرب دابا من بعد لو فيرب غادي يجي لو كومبليمون دوبجي ديريكت ولا انديريكت ما عنديش اون بريبوزيسيون اذا نزيد نبوزي لا كيسيون لي نوفيل تكنولوجي اون فاسيليتي كوا ils ont facilité la communication entre les gens donc غادي نسطرو من تحت لو كومبليمون هذا كله سي ان كومبليمون دوبجي كله غادي نجمعوه وغادي نقولو سي ان سي او دي. La deuxième phrase, ce smartphone appartient à mon père. Le verbe appartient. Entre le verbe et mon père, il y a une préposition. إذن هاد la préposition a كتبين لنا بأن هذا mon père c'est un complément d'objet indirect. نزيدو نبوزيو la question. Ce smartphone appartient à qui? ما نقولوش à quoi. علاش؟ لأن هذا c'est un هذا عاقل.
هذا عاقل غادي نقولوا à qui. Donc ce smartphone appartient à mon père. Donc فينا هو le complément d'objet indirect هو هذا وغادي نكتبوا قدامه COI. Le téléphone portable facilite la communication. فينا هو le verbe facilite. Est-ce qu'il y a une préposition entre facilite et la communication? là. Donc هذا شنو غادي يكون؟ C'est un complément d'objet direct. نزيدو نبوزيو la question. Le téléphone portable facilite quoi? Il facilite la communication. Donc c'est un COD. Donc on va terminer la séance par je m'évalue. Je relève le complément du verbe et j'indique sa fonction. غادي نخرجوا le complément ونقولوا la fonction يعني واش COD ولا COI. Les jeunes et les adultes utilisent le verbe شكون هو utilise internet pour faire des recherches. Donc هنايا internet هو le mot اللي جاي من بعد le verbe. الحقيقة هنايا عندنا جوج ديال لي كومبليمون ولكن حنايا هذا ديال بوغ ما غاديش نتكلموا عليه فقط غنتكلموا على انترنت. انترنت دونك لو كومبليمون دوبجي هو انترنت ما كايناش عندنا اون بريبوزيسيون دونك سي ان سي او دي. Internet a des avantages et des inconvénients. Internet a quoi? Donc, Internet a des avantages et des inconvénients. Donc, des avantages et des inconvénients. هذا Donc هذا c'est un complément d'objet direct. لأن ما كايناش عندنا une préposition. Donc c'est un COD. Posez-vous la question, Internet à quoi? On est souvent exposé. فينا هو le verbe. Donc هنا le verbe هو a. بالنسبة هنا le verbe exposé ou est. Donc à la lumière bleue des écrans. Donc هنايا هذا كله c'est un complément d'objet indirect. علاش؟ لأن عندنا la préposition à. Donc il a besoin de poser la question. On est souvent exposé à quoi? À la lumière. Donc la lumière bleue des écrans. Donc c'est un complément d'objet indirect. Voilà tout ce qui concerne la séance de grammaire, complément d'objet direct et complément d'objet indirect pour communiquer en français.